संसारो zen bebak borok no salsa aman yogo ajai bhai ajai ma logi logi no buma hinjak nai ni kabang ma ibang o ajagai bhai abo haikeno nukhung khung sabo jerai khorokja ajai bhai kya binimang pharkha Tinang no tuyui buma kabang ma imang wana jengka a imang wayung kili puru pepla sai phayo la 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 bua nasib bo misidi kata maka nasib bo maka batasa makang le batasa sakto nangano nangni sakti hongde la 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 yakra nasib boy संसारो zen bebak borok no salsa aman yogo ajai bhai ajai ma logi logi no buma hinjak nai संसारो zen bebak borok no salsa aman yogo ajai bhai ajai ma logi logi no buma hinjak nai ni kabang ma ibang o ajagai bhai abo haikeno nukhung khung sabo jerai khorokja ajai bhai kya binimang pharkha Tinang no tuyui buma kabang ma imang wana jengka a imang wayung kili puru pepla sai phayo la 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 bua nasib bo misidi kata maka nasib bo maka batasa makang le batasa sakto nangano nangni sakti hongde la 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 yakra nasib boy yakra kecak simo nangano rupanya yakla kade la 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 ini kok kerja bunyi rangkoba tinanggo sajang nani la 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 Tinang torke bini bomu chunga ajai bhayo bobo buma bufano malai shanna jengo kaisha bai unjakya deibo namjago bini mu chunga thagma kare buma bufa tinang no derana kirjagai mayani bishintui bujiranayo pia tinang bujiranaya buma bufa koshu mapayo bufa tinang no rang yafari maro pia bujiri sao orang no sao sitraro tasubai diyanay Tinang goshui rang nawi nokni kutulai thangai bayo baik kawi kutuli thango baik jalukna belai nuki masingsa bini kawo
sir koroboi phayo bo sakno naragoi mania unphuru drugs chana musong jagai kobor wai jaito thinang afroke drugs chawi ma pai o drugs bono tongna chana no karai thina muchungoi bo thui maya mensha khlai thinang ni lama obo hayengo bo sejui buma bu phano simise asa pangsi bini yokno manna bagai buma bu pha thinang no drugs na zak thigi kobor hai tongno kari oi tongmanugo thinang buma ni yakugo kalai phayo thinang buma no kholomui kabui na karsa bo buma ni thani langma sano bo thangna ni muchung jago thina ni muchung jagi buma belai kheno khanangai kabal buthe boi kabu busamo khairok jagai bufabo maya bai methebna nayo pia o drugs bono thuyu maya mungsa khai tongka pia buma chiri khogoi kabna no kagai tai mungsa lama kreja thinang ni bhok samani bangai phayo bini sirok korosawoi mothor jagai hama nai maya thinang tai soi man soya jagai buma ni khuri ona langa chogoi pai chini sangsaro obo haike sal brum brum no kabang macharai of hexak manayo kalagai kobului buma bufani imang no langma kosawo sajui khibinai kabang manuk jagai tongkha khanaba sabuni lukhuni bari sopaino chontai salbu sukna haikema nasibi tonglasinai phaidi chantini sibi samai taimlasinai o thinang ni chatino thaya toike maka sulainai maka sulainai maka sulainai Ekban, diapa? Am sekian nak cocok, am sekian cocok. Jatuhnya nak kulum bakia. Sang sini ini nong bersama pasal aja. Wajaga jatuh je ini tunuk nai bungni sini mungkin sanggar nama sungguh. Bini sekang pilan ang jatuhnya kulum ya furu tai hamzah mu ya furu ini asik kahama panda songsama bagai apa hai sini covid jorao tai jora hamia sini serok drugs baik godalui balai kino dari tomakia hamia langwo kelajak porni thinang ni bagi wan sugui thinang ni kaham ni bagi wan sugui sengapa ke samu khani ni sai tu gui tonggo
bo bahai sini sarai rong seng sini pohor kaham pohor seng bono talang man phading nuk phung lai mani o jago norok audio ni ko nukhana khorang o khorang ranai ka sini hasteni borom ganang damilton de burma bono bini audio je khono bini khorang bono kokthai no sikya sengol dibro artist dingi seng joto no kathalai kok sablen mani bising tikhe bono paithako bini khorang roi paithak simung siyui audio no recording haika sini damilton seng o drugs no toyi seng tebo ka majagar ko seng thana musung ko phungna musung ko tangi hingang ke ang tini o hejamara amchani tahukte buhuk song ta ani monai sunang opun koina musung ko narak o drugs no sayoi lekha por ka hamke sirndi abon no bage palai thinang ko ka hamnai drugs amon abo srapsen tong thoksi nang srapse tong thoki mannai baksa bo hai tongna bo saime oi godal jagi thango haini bagai jeforpon nung ya prisa kangke wansogui ya prisa di wansogui samung tangdi wansogui kok sadi wansogui bo borok bai kathalai di abono ang nang thani tini sini timni phasing tei kaisa nang thani sung koina musungko kha khayo norok thi tini ni o sini drugs awareness thungnok ni bising tei nungni bukha slai jaga nani kha khayo norok kaham lamo himan sung kha khayo norok gujung tai thinanggo bo pohor ngai norok bazana hini sung kha khayo aso sawino hambai jotono khulumbai